Melah umah matingkat-tingkat papat, lengkap aji fasilitas, kolam renang, liu ngelah perusahaan. Adan bera jani maangkat dadi bapak, oh, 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 maklum. Yéning ada Apa ya, Tina? masalah. Apa ya, toton rauh jani né, Bim? Eh, sial. Swastiastu, Beli. Eh, swastiastu. Eh, Paros. Nah, negak, negak lu, Bim. Negak lu dah. Sibuk, guys, ngitung né hobi. Semangat gati pengurusan kedis. Né nak hobi adané, ada demen-demen matajen, mamunyah, korupsi, Bim, dia. Hah? Saja ja kéto, Beli, nanging hobin Beliné to merugikan makhluk hidup adané to, Beli. Ruang kéngkén. Setiap hari suba pandusan néné kedisé. Kéto beliang buah, uled, kroto. Ya iya, Bang, di alam bebas, kudiang. Ija ya kalih maman kéto, terus ya magaé ya. Sing dang beli ya. Ke kudiang. Makané, Bang, ya bebas. Kang wang munyi dengan dingah-dingahan. Sing mabeli sibuk kéné. Mun jani kéngkén itu, Mbak, deh. Bang, ya di alam liar. Meh, sing idang. Kedis beliné, konyang beli mall doang. Nah, bin pidan ja beli med. Kayang to dadi lebang, pang sing buka sesenggaké. Bagaikan burung di sangkar emas. Men apa artin? Sing ja ada nak hidup bahagia dalam kurungan, no. Yadiastun ja misi arta emas lan berlian. Pikir-pikir, nah, Mas, ya. Jani kalau coba si lebang. Nah, melah-melah ibu dalam bebas, nah, sing lapis, aé laku, nah. Rasa agunung dosan beliné jani, suba nyakitin adi. Rikala tresnan adiné nedeng mengembang, saha sebeli begaté.